Sai Sunday tingzin kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Khatni local khou lungc bammei kapaeng kazaeng thangc rui online khatni social media azuh khou nking chamlou khang twna rigun nang khwanna bammei maansei guayna ta Khrista zanc khou rui kumna thuanc riulou tuang the. Kumna sei Sunday tingzin tuang program schedule hei kumna reymei khou pandauh rey ni the. Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Town, Sunday evening worship service, 9 August 2020 at 2:30 PM. Speaker ta ruina Miss Ruth Gonmei, M.Div, katuang topic ruina Introduction to Acts, Latdiutatmei tuang bam khou ruina kamei share swlou puni. Ma call to worship tei Mister Gaithuingam Gangmei, Senior Promoter, BYF. Opening prayer ta ruina Mister Tazinnang Gonmei, Deacon. Special song ta ruina Miss Nraingamliu Gonmei. Scripture reading, Mister Gaikauhlung Gangmei. Message, Miss Ruth Gonmei. Pastoral prayer khatni benediction tei Reverend Doctor Aguimei Pamei, Associate Pastor, mei ruina kumna laalou puni the. Kumna tau ei opening prayer tei aniu rui sakuang swmei Deacon Mister Tazinnang Gonmei kamei ruina huayneylou puni tho. Meic guayna pi bum kailou kani tui thei, Ravguangc ta sakhwang swna aniu Ravguangc khou kalum kho. Ngamdai karuh singmei Ravguangc, aniu pupouc Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, ringhpouc Ravguangc nang ruina sei tuang tingmik ganv gaymei khou ni, nang tuang ramgay, nang nac nunc aniu ta kaloumei tuang ramgay tei laatowna, lau khwan tei Poubauhmei Ravguangc aniu nang tuang neikaeng salou the. Tau tingzin ganv gaymei khou ni ringhpouc nang aniu ta zay guang kariulou dat lana, mi tuang bam khou nang tuang latkaeng gaymei, lu kaeng gaymei sa suan khang guang kariulou datna bammei khang ta thuanc ku pi tuang the. Ringhpouc sei hei aniu khang rui theic lana ringcthau dat kanmei tuang, rih ngammei tuang tingmik gayliangmei khou, ringhpouc aniu taanc kanimei tuang duan guay hei nang kham silou e. Aniu pumc nanu guay nang kham silou the. Aniu tuang lungning guay nang kham silou the. Ringhpouc nang na nang khalou pu tho. Mantau hei aniu khang chaengzaypouc swna bammei Gaithuingam, kakhou e ni ringhpouc nang na chaengzay thay khang tiilou o. Hei na ram mak ge, aniu khou lu Reingamliu, kamei ruina gospel gaymei tuang lu tei aniu khang sualou puni. Mi khou tini ringhpouc nang ruina nkhalou pu o. Kumna nang tau hei Gaikauhlung Gangmei kamei ruina Bible cham gay, siam gaymei tei palou puni. Mi khou tini ringhpouc nang ruina nkhan guanglou pu tho. Nkham khou Poubauhmei Ravguangc aniu khang latdiutatmei introduction tuang lam khou tau hei aniu nac swmei, nang nac swmei Ruth Gonmei kamei ruina raclou puni. Kata ni ringhpouc nang na nang khalou pu o. Nang tuang ramgay ta lian patna nang tuang latkaeng guay ta sa pat pi ganv khou, nang khou rui guangmei Bumaengh tuang latkaeng tei meic guayna khou katiulou ngammei tuang latkaeng sa suan pat ngam khang ringhpouc nang na khalou pu tho. Kumna aniu tuang associate pastor ruina ram guayna nkham kariam khou laalou nimei khou tini ringhpouc nang khou silou pi tuang the. Nang na nang khalou pu tho. Kumna aniu tuang program lung khou khamnam pi tuang, nthiammei tuang kheiliak kalung khou rui kapaengc khou rui guanglou nimei kaguay ta ringhpouc nang rui control swlou pu o. Kumna nang tau hei kapaengc kazaengc tang bam lana nking bammei guay khou ni, ringhpouc nang tuang gospel gaychamv tei aniu khou nang ruina dinc kadailou tho twna ndiulouna sa patmei tuang latkaeng e. Mi guay hei chulou thaylou mak guay khou ni, Ringhpouc nang tuang suaihiam laatowmei tuang latkaeng, lukaeng akhatni Bible tuang latcham kaguayna hei Ringhpouc nang na nang khaloumei tuang sw diu khang Ringhpouc nang khou nsilou pui tuang the. Kumna aniu tuang program hei kathay nthaymei tuang program tiswlou pu o. Khamnampui tuang, nthiammei tuang, ani ntaw maansei nunc ruina ramh mak ge tui thei nthiammei ruina lungning khou tii kasi nimei tuang latkaeng lukaeng kaguay sa pat nimei, sa pat mak nimei kaguay ta tu nang rui control swlou pu tho. Ringhpouc aniu tuang program hei kahow tham khou thaulouna, luailoumei nga lungc khou khalou pui diu khang, nei bammei guay hei aniu tuang program kaipouc Jisu Khrista zanc khou hei guay kalumlouna katgutmei le kazauhna huayney pi tuang the. Jisu zanc khou. Amen. Latdiutatmei akhat tuang tachat. Latpy ruina, Jisu tingkauh ku dat kanmei. Tiki nangniw khou Bumaengh Nthanmei guanglou pwkhou, nangniw pumtan laatow puni. Mi ganv khou kiu, Jerusalem khou, Judia lev Samaria kapwm khou, khatni kandih dintow nganv nganvna nangniw alam khou dinc khang e. Latdiutatmei akhat tuang tachat. Chulou theilou khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam towmei sw di tho. Thangc